Bâgi ommat Muhammad malolo. Kaulâ bâdâ sèttong saos. Napa? Ayat kursi. Kursi. Kanjeng Nabi adhâbu, "Engko' ètoronè ayat ta' toman èbâgi dâ' nabbhi sabellum sèngko'. Min tahti, min kanzin tahtal arsy." Dâri ghudhâng, ghudhângnga kabhâghusân è bâbâna arsy Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat kursi. Mangkana maos ayat kursi. Ayat kursi kènto dâri bânnya' fadilatta. Nèka ontok bi' Pangèran èarep lakar èbâgi ontok ommat Muhammad. Mangkana madhâddhi orèng sè ahli maca ayat kursi. Ayat kursi kènto bânnya', èngghi, sè èanjurraghi sareng Kanjeng Nabi sareng para ulama. Ayat kursi kènto bâca neng du-padduna roma, Pak. Tèmor, bârâ' lao', apa? Bârâ' lao', terros bârâ' dâjâ, mor dâjâ, terros mor lao'. Du-padduna. Abdurrahman ibn Auf, sahabat palèng soghi neng zaman kènto, bân maso' compo' maca nèka ayat kursi empa'. Otabâ makè mènang du-paddhu neng tèmbong, Pak. Dâ' bârâ', dâ' lao', dâ' ka tèmor, dâ' ka dâjâ. Sè pentèng empa' neng roma kènto emma du-paddhuna nèka èkajembhâr rejekkè. Ayat kursi. Polè jhughân tadâ' ommat lambâ' lo' andi'. Khusus ommat Muhammad. Polè jhughân, ponapa? Èbâcaè sèttèng kakanan. Sèttèng kakanan. Kakanan matta, kakanan massa', nèka èjâgâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpaèlang panyakètta, èpabarokah. Bân nèka toman bâdâ buktè lambâ'. Èngghi Kanjeng Nabi toman ngutus pan-bârâmpan sahabat, Abu Hurairah, Sayyidina Anas, Sayyidina Mu'adz ibn Jabal toman èsoro noghi kormana zakat. Bân malem korang, bân malem korang, bân malem korang. Alapor dâ' Nabi, ternyata èkoco' jin, Pak. Kèya jin. Akhèrra sè terakhir ètangkep jin kènto jhâ' ngarobâ orèng. Èngghi, kakè laporraghi dâ' Kanjeng Nabi. Pas sapora jin, engko' sapora, engko' kèng pon cè' lo' andi', tang ana' kalaparan kabbhi. Engko' kor jhâ' laporraghi dâ' Kanjeng Nabi, engko' aberri'â wiridan ka kakè, mon kakè wirid jâ mon èbâca, jin lo' kèra nyemma' dâ' kakana kakè. Makè ètanya'aghi bi' sahabat sè tello' ènto, "Apa jâ?" "Ayatul Kursi." Pas lapor dâ' Kanjeng Nabi. "Kanjeng Nabi, kaulâ temmo jin sè ngèco'an korma kènto, èngghi, ngèco'an kakanan kènto, ternyata ngoca' dâ' nèka, dâ' nèka, dâ' nèka." Makè Kanjeng Nabi adhâbu, "Laqad shadaqaka wa huwa kadzub." Ajâ bhendher neng jâ, kèng ajâ ghendhâghân jâ, jâ parcajâ. Jin empo ghendhâ, kèng teppa' jâ, jâ bhendher jâ. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Mon kakanan èbâca ayat kursi, lo' kèra èsemma'è sètan. Mon lo' èsemma'è sètan, lo' kèra bâdâ panyakèt, lo' kèra bâdâ kakorangan bân èpabarokah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bân èmaos jhughân samarèn bhâjâng, Pak. Ayat kursi, sonnat kaulâ bi' sampèyan maca ayat kursi samarèn bhâjâng, bhâjâng sobbhu, bhâjâng dhuhur, bhâjâng asar, maca ayat kursi sakalèyan. Nabi adhâbuwâghi, "Man qara'a ayatal kursi dubura kulli sholatin lam yamna'hu min dukhulil jannah illal maut." Sapa orèng sè maca ayat kursi samarèn bhâjâng lèma' bâkto, maka lo' nyegghâ maso' sowarghâ kacobâli matè. Artèna orèng kènto karè salonca'an dâ' sowarghâ, kèng karè matèna, san marè matè langsung sowarghâ. Nèka ayat kursi. Bahkan polè jhughân para rabu sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi neng hadis laèn Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "Man qara'a ayatal kursi dubura kulli sholatin, kana alladzi tawalla qabda ruhihi dzal jalali wal ikram." Orèng sè maca ayat kursi marèn bhâjâng, sè nyambut nyabâna bânnè malaèkat maot, sè nyambut nyabâna bânnè Nabbhi Khidir, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biyasana mon orèng cabut nyabâna Allah nèka adâ' sakè' ra'-para', Pak. Adâ' ruwet ra'-para', karna mostè orèng bhâghus bân orèng andi', napa, andi' bâgiyân husnul khatimah. Mangkana kènto penting. Karna jhughân ayat kursi kènto èparjhughâ'aghi bi' ulama, maos lem-malem marè witir. Marè sholat witir sampèyan bân malem, parjhughâ èbâca samarèna witir. Polè jhughân èmaos polè san para' tèdungnga. San para' tèdungnga sonnat kaulâ bi' sampèyan ayat kursi. Sayyidina Ali adhâbuwâghi, "Engko' lo' bisa abâjângaghi bâdâ orèng Islam andi' akal san ngèdhing bahwa Kanjeng Nabbhi bân para asharè maos ayat kursi, pas adhingghâl ayat kursi." Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan mon andi' akal, sènga' jhâ' sampè' kaloppaèn ayat kursi. Apa napa kan ayat kursi kènto sè ajâgâ kaulâ bi' sampèyan mangkèn. Èngghi, mangkana bi' Kanjeng Nabbhi adhâbuwâghi, orèng sè maca ayat kursi para' tèdung èjâgâ romana bân roma sakitar. Roma sakitar tatangghâna sampè' 40, 40, 40, 40, èjâgâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sènga' kèngèng èjâgâ, ko bânnè padâ musibah, Pak. Kèng èpadhâmmang. Bisa salamet dâri musibah, bisa èpadhâmmang musibah. Nèka maksod èjâgâ bi' Allah. Orèng sè ahli maca ayat kursi, loh, mè' ghi' kamasowan malèng nèka. Èlang 1 juta nèka. Èngghi sakèng lo' ayat kursi, èlang 100 juta, Pak. Nèka sè maksod. Èngghi, dhâddhi jhughân napa, èpamaos. Èngghi. Teppa'na para asharèna. Bân jhughân nèka katantowan bân keistimewaan untuk umat Muhammad. Èbâca polè dâ' ka abâ' bân dâ' ka ana'. Èkabarokah bân kasèhat. Sampèyan mon teppa'na bingong, maca ayat kursi. Maos apa aghin, Kak? Ana' polè jhughân mon teppa'na lèng-mellèng kala', Pa'. Teppa'na tèdung kala', cèthagghâ, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum." Nèka para bhâsa bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, èngghi. Anapa polana èngghi? Bân pakon maos dâ' ka orèng binè' sè ngandung, bân dâ' ka bhâji' sè ghi' buru lahèr. Nèka samangkèn kebetulan samangkèn bâdâ bhâji', nèka embung sè ghi' rembi', samangkèn rembi' kènto bâcèn bi' lakèna, neng cèthagghâ. Bhâji' jhughân neng bun-embun bâcèn ayat kursi. Mala èjâgâ dâri fitnah, èjâgâ dâri gangguan, èjâgâ dâri musibah bân karowadhân bân gangguanna sètan bân samacem. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, neng ayat kursi nèka bâdâ lèma' asma agung. Bânnya' ulama adhâbuwâghi nèka Ismullahil A'zam. Napa? Allah, Al-Hayyu, Al-Qayyum, Al-Aliyyu, Al-Azim. Lèma'. Ulama bânnya' adhâbuwâghi sapa orèng sè maos. Nèka bânnè dâri hadis, namong ulama adhâbuwâghi. Bâdâ orèng maos ayat kursi 170. 170 nèka sabitong horop. Ayat kursi nèka mon bitong horop 170. Oke. Maca ayat kursi 170, pas maos asma sè lèma' ghâto. Ya Allah, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Aliyyu, ya Azim. Ya Allah, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Aliyyu, ya Azim. Jhughân bârâmpa? Bânnè 170, tapè 313. Mari ayat kursi 170, pas maos asma sè dâlem ayat kursi, asma Allah sè ayat kursi. Ya Allah, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Aliyyu, ya Azim. Ya Allah, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Aliyyu, ya Azim. Teppa'na andi' parlo ka orèng. Mesti ètekkanè. Andi' parlo dâ' kalèbur, andi' urusan bi' polisi. Nèka sebelum mangkat sampèyan maca nèka. Lagghu' èpanggil polisi, lagghu' èpanggil. Nèka bâca nèka sampèyan. Atau lagghu' aotangnga tako' lo èberri'. Kèng kaulâ sè bâca nèka lagi, Pa'. 170 ayat kursi. Andi' urusan rajâ dâ' orèng. Lagghu' engko' andi' urusan rajâ, tokar rajâ. Nèka sampèyan samalem maca nèka. Ayat kursi 170, pas asma, lèma' asma ayat kursi nèka 313. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum, ya Aliyyu ya Azim. 300.